Kosher enters. A little old man, one foot dragging, a bit deaf, one shoulder higher than the other so it looks like his head is on crooked, like a horse that is one span ahead. He kisses the mezuzah coming in. אה, ר' נחמן כשר האט שוין אוודאי עפעס פארגעריכט א שטיקל ארבעט. אה? איר האט עפעס א משא מתן? אלא אוודאי. ר' נחמן, א רינג קויפט איר? אה? שיסט אין אים, ער דערהערט נישט. געמאכט אים פאר א לייט די תפיסה. אײַנגעזעסן. דריטהאַלבן שײַנעס אַ װיראָק. איר װעט זײַן אַ סוחר אױף אַ רינג? מילא אַװדאי! װײַז אַהער אַ סיגנעט. אַ, אין די צײן אַרײַן. סװיטניק shows it to Nachman. נאַט אײַך, סקײלע! Kosher looks at it through the loupe. דאָס אין גאַנצן? װאָס גיט איר פֿאַר אים? װאָס װילסטו? Svitnik shows five fingers. פֿינף מאות. צוויי. פּאָר. Svitnik wants to take it. אין די צײן אַרײַן. Lepak takes it and puts it in his wallet. ברויך נישט קאָסטן קיין מאַלינע-געלט. איר קאָנט גיין עפּעס העכער? און אַזוי אויכעט צו שטאַרק פֿאַרטרעטן. כ'וועל נישט מאַכן קיין געשעפֿט בײַ אים. אַוודאי, איר האָט תּמיד ליב קאָפּ צו פֿאַרבינדן. אַ מאה דערלאַנגט איר? Kosher gives his hand. אַ פֿופֿציקער. מעות. Lepak gives away the ring. טײַף אים מיט אַ הונדערטער. Kosher pays them.